2012 чылда тулган тиилекчизи база Наадым 2015 чылда үжүүрлешкен, Наадым 2016 чылда сес шыырак мөгениң аразынче кирген кожавыс Увс аймактың Тавыс сумузундан Моол улустуң Арзылаң аттыг мөгези Күрев Хүрен-Төгүс алар хүрежип эгелей бергилер. Чаа, ынчангаштың Тываның арзылаң мөгези, Наадым тиилекчизи, Моол күрүнениң арзылаң мөгези, Наадым тиилекчизи кайызы тиилээр эвес дээш, Сайын-Белек дээш кымыл-дыр? Ийе, түрлүг-дүр, демниг-дир, тыва чонум. Аарыкчы мөгевис Хүрен-Төгүс Арзылаң дээш кымыл-дыр? Ийе, четтирдивис улуу-биле. Кончуг чидиг демиселдиг хүрешти болза, кончуг кичээнгейлиг көөр. Мөге салыкчылары хүрешти аргалыг болза, шөл ортузунда хүреш. Бо ийи мөге болза, 2008 чылда Самагалдайга болза, Тес-Хем сумузунга улуг хүреш болган. Орта болза база ийилээ артып каан турган мөгелер бо. Ынчан болза бо Хүрен-Төгүс мөге 19 харлыг турган үези, ол хүреште болза шүүлгеш, чиик автомашинаның эдилекчизи болган Түлүш Сайын-Белек ынчан үжүүрлешкен. Ам бо хүн бо стадионда Моолдуң арзылаң аттыг мөгези бир дугаар хүрежип турар. Ынчангаш бо стадионда болза Моол күрүнениң алдар-аттыг мөгелери Наадым тиилекчилерин удаа-дараа октап-шүглүп турар. Түлүш Сайын-Белек мөгевиске чедиишкиннерден күзеп каалыңар. Чеве! Ийе, буттап турарының кончуун көрбес силер бе? Ана бир 48 килограмм хостуг хүреш мөгези-биле дөмей кашпай хүрежип турар. 3 хонук бурунгаар Улан-Баатыр хоорайга 256 мөгени салыптарга, шүүлгеш келген мөге-дир бо. Хүрен-Төгүс, Моолдуң улустуң арзылаң аттыг мөгези. База-ла ол ышкаш июль айның 17-де маңаа келгеш хүрежип турган Моол күрүнениң улустуң арзылаң аттыг мөгези, Наадымның база тулган тиилекчизи Батсур мөге ол-дур, үжүүрлешкен. Көрүкчүлер ам кончуг эки сактыр дийин. Июль айның 17-де орта болза, Россияның алдарлыг тренер башкызы чораан Радислав Алыш-оолович Монгуштуң чырыткылыг адынга тураскааткан тыва хүреште Моолдуң арзылаңы-биле Тываның арзылаңы ийилээ артып калган турган. Ынчан болза ам Түлүш Сайын-Белек арзылаң бодунуң удурланыкчызы Батсур арзылаңны октааш, шүглүп үнгеш, Нива автомашинаның эдилекчизи болган. Ынчангаш Сайын-Белек арзылаң мөгевиске бөгүн база чедиишкинниг хүрежирин күзеп, чедиишкиннерден күзеп каалыңар, чеве! Моол күрүнениң улустуң арзылаң аттыг мөгези болза, бо хүреште келген кол сорулгазы Тыва Республиканың Баштыңы, Чазааның даргазы Шолбан Валерьевич Кара-оолдуң база чалалгазы-биле чедип келген, база ол ышкаш тыва хүрештиң сайзыралынга, тыва черге келгеш болза, тыва чонунга болза хүрежин көргүзүп, бо кожа чоок аймактың мөгези болганда, Тывага черле үргүлчү кээп турар мөге бо. Ынчангаштың тыва хүрештиң хүндүлүг аарыкчыларынга болза бараан бооп, чараш хүрежин көргүзер дээш чедип келген. Мөгевиске база байырдан чедирип каалыңар. Моол күрүнениң улустуң арзылаң аттыг мөгези Увс аймактың Давыс сумузундан, Наадым 12 муң чылда болза Моолга шүүлген, 2015 чылда үжүүрлешкен, 2016 чылда сес шыырак мөгениң санынче кирген, 1988 чылда төрүттүнген, бөгүн болза 28 харлыг мөге-дир, бо чылын арыг деңзизи болза 155 килограмм мөге-дир. Дурт-сызының узуну 1 метр 92 сантиметр. Бистиң эң узун мөгевис Ыраккы Мөңгүн-Тайганың мөгези Кулу Аяс 1 метр 90 сантиметр. Черле ушпас аймалык. иштинден сугар аргазы черле анаа авырал чок-тур. Наадымның ийи дакпыр тиилекчизи, Моол күрүнениң болза улустуң арзылаң мөгезин ам чаа октаан мөге, тыва чоннуң хүндүткелдиг арзылаң аттыг мөгези Түлүш Сайын-Белеттиң чедиишкини дээш база катап тыва чонум бир демги-ле туруп келгеш, байырдан чедирип каалыңар, чүве! Демниг-дир, хөрлүг-дүр. Стадионнуң солагай талакы эжиинден эгелээш, Түлүш Сайын-Белеттиң чедиишкини дээш бир демги-ле чалгыптаалыңар, чүве! Түлүш Сайын-Белек арзылаң мөгениң чедиишкини дээш чалгыыр, чалгыыр, чалгыыр! Барды, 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 барды! Черле тутпас долгандыр чалгыыр, чалгыыр, чалгыыр! Чүве! Хүрлүг-дүр, хүрлүг! Сайын-Белек дээш, чүве! Чалгыыр, чалгыыр! Бразилия өзүнде улуг Олимпиада үезинде чалгыттара чартыынга четкеш соксап калган, бистиң ам тыва хүрештиң аарыкчылары ам төнчү чок чалгып туруп бээр ындыг болгай бис ам. Чүве! Түлүш Сайын-Белек мөгениң чедиишкини дээш чалгып турар. Тыва хүреживистиң хүндүлүг аарыкчыларынга, тыва чонумга четтиргеним илередип тур мен. Чалгыыр, чалгыыр, чүве! Бир демги-ле! Бистиң тыва мөгелеривистиң болза күштүүн бо хүнде болза көргүзүп турар. Ол чүнү чугаалап турарыл дээрге, Моол күрүнениң наадымынга шүүп турар 512 мөгениң аразынга шүглүп турар Моол күрүнениң арзылаң аттыг мөгелерин октап турар тыва мөгелеривистиң чедиишкини дээш чалгыыр, чонум, чалгыыр, чүве! Күреңдөгүс Арзылаң келгеш, база бо стадионга үжүүрлешкен, шүүп чадап каан. Түлүш Сайын-Белекке-даа октадып турган, Кара-Сал Эреске-даа октадып турган. Бөгүн болза келгеш, Моол күрүнениң болза улустуң арзылаң мөгези Күреңдөгүс мөге 400 шыырак мөгениң аразынга